va continuer la formation concerne la GSE, l'hygiène, sécurité environnement. باقيين في le module numéro 3. هذا الموديل il est très important بزاف كيهم soit l'animateur HSE, soit le superviseur, soit le responsable HSE. Le module consiste l'évaluation des risques. شنو كنعني ب l'évaluation des risques professionnels. كيف قلنا بان l'animateur HSE خاصو يدخل الشونتي يشوف كيل سون لي بوين دو ريسك، فين هما الحوايج اللي فيهم ريسك، فين هما الحوايج اللي فيهم خطر، وخاصو يلقى ليهم حل، وخاصو يدير لو كونترول، يدور في الشونتي ويقلب على هاد لي بوين هادو وي اوبليجي لي زوفريي، يوبليجي الناس باش تحترم هادوك لي ريغل ولا هادوك لي مويان دو سيكوريتي اللي اختار باش يمنعهم من داك لو ريسك اللي كيهددهم. دونك هو برومييرمون كيعرف لي ريسك اللي غاديين يوقعوا في المستقبل و كيختار لهم حلول، يعني كيختار لهم دي جيام بيان دي سيكوريتي بور ايفيتي لو ريسك. واخا ليفالياسيون دي ريسك بروفيسيونيل هو انك انت كدير واحد ليفالياسيون على هادوك الاخطار اللي ممكن توقع باش نلقاو لها حلول، وباش ملي كندير الكونترول تكون عندي انا واحد ليفالياسيون كنبازي عليها باش كنعرف علاش كندير الكونترول ديال لو ريسك سير لو شونتي. دونك لو بوين دي كونيسونس سير ED 5018 غنشوفو دي كود. دابا حنا في لا فورماسيون ديالنا بدينا با بدينا في البروميير موديل كان هو ترافاي اون سيكوريتي، ودوينا جينيرالمون بلا لي كود بلا والو، سهلنا لا فورماسيون بانها اللي كاين واللي كاين واللي خصو يدار. دزنا للدوزيام موديل دوينا على لي كاسك وقلنا لا راه لي كاسك راه كاينين دي نورم، كاين 4 لي تيب ولي نورم هما هادو تيكون في لي شونتي، هذا تيكون في الالكتريسيتي هكاكا. المهم بدينا شويه كنوليو بروفيسيونيل اكثر بلي نورم هكا. دابا غادي نزيد شويه قدام في لا فورماسيون ديالنا نوليو اتر بروفيسيونيل اكثر، وغندوي على ليفالياسيون دي ريسك بروفيسيونيل، وغنوليو كنشوفوا لي نورم اللي كاينين. Donc ED 5018, l'employeur a l'obligation d'assurer la sécurité et de protéger la santé à ses salariés. المشغل كاين قوانين كتجبرو انه يقلب على لا سيكوريتي ديال الناس اللي خدامين عنده. Il dispose pour ce faire d'un des principes de prévention énoncés dans le code de travail. كاين في قانون الشغل l'évaluation des risques. هو اللي يدير l'évaluation des risques. Autre de répondre هادشي كاين في l'article L 4121-2. Autre de répondre à une exigence réglementaire qui s'est trouvée renforcée pour le décret numéro 2001-116 du 5 novembre 2001, l'évaluation des risques professionnels, l'EFVRP, l'évaluation des risques professionnels, constitue l'un des principaux leviers de progrès dans l'entreprise. L'entreprise ou bien l'HSE يعتمد على l'évaluation des risques. خصو يفهمها ضروري، خصو يفهم اشنو كنعني بليفالياسيون دو ريسك، لأنه هو نقلب على الأخطار. La démarche d'évaluation des risques recommandée par le réseau prévention et des guides d'aide à sa réalisation sont proposés. L'évaluation des risques. Alors, quelles sont les étapes à suivre؟ اشنو هما المراحل اللي خصني نتبع؟ L'évaluation de risque est intégrée dans le code de travail par le B des articles. Le dispositif réglementaire a été renforcé par le décret numéro 5 novembre portant sur la création d'un document unique qui formalise les résultats de l'évaluation de risque. يعني أنا مطلوب من الانيماتور HSE أنه يدير واحد لو دوكيمون هكا كيحدد فيه لي بوين دو ريسك اللي ممكن توقع في كونسيرن داك لو طرافو ولا داك البروجي، و بوندون لو بروجي il s'appuie sur ce document là. Il est complété par une circulaire d'application datée de 18 avril donc هنايا لي قوانين اللي كاينين 2002. les sanctions donc شنو هو العقوبات اللي غنديرو privé sans on tire une application dès 8 novembre 2002. La norme
انا هادشي اللي بغيت نولي نهضر معاكم في لا فورماسيون. On va essayer d'être un peu professionnel. La norme ISO 12100-2010 propose des principes. Donc, c'est نعرف اشنو كنعني ولا شنو جا به la norme ديال ISO ديال 12100-2010 propose des principes pour l'appréciation et la réduction des risques provoqués par les machines. Il décrit une démarche itérative d'analyse, de classification et d'évaluation des risques. Il s'adresse aux fabricants de machines en phase de conception. Il incombe à l'utilisateur de mettre en œuvre les mesures compensatoires appropriées pour les risques non traités à la conception. يعني يفرض على l'ouvrier أنه يدير لي مويان سيكوريتي بور بروتيجي سوا ميم باش يحمي راسو من الأخطار، وغيفرضها حتى على لي ديريكتور ولا لي زونتربريز باش دير لا سيكوريتي. من ضمنها أنها كتفرض على لي زونتربريز باش دير ان تكنيسيان ديال اش اس او، ولا دير واحد لانيماتور، واحد البيرسون اللي دوز واحد لا فورماسيون في الانيماتور اش اس او وتأهلوا أنه يدور في لا شونتي ولا في البروجي باش يقلب على ليفالياسيون دو ريسك، وكل ريسك يحاول يلقى ليه لي بريفونسيون ديالو، الحلول ديالو. دو كوا بارلطون؟ علاش كنهضروا حنا؟ لا كونفيزيون بيرسيست اونتر لي تيرم دونجي، ملي كندويو على الخطر، دوماج اي ريسك، دون لاكسبسيون لارج اي تيرم دي تيرم risque, khatar, a tendance à recouvrir indifféremment les notions de danger et de dommage. Danger et dommage. Les études à l'NRS soulignent cette difficulté, le risque est explicité comme étant. Pour distinguer le danger des risques, danger ou propriété intrinsèque d'une situation, d'un produit, d'un équipement susceptible de causer un dommage. هذا هو اللي كنعني بلو دونجي. اما لو ريسك كوبل probabilité واحد الاحتمال d'occurrence، احتمال gravité des conséquences appliqué à un événement non souhaité، ممكن تقع واحد الحادثة اللي غير مرغوب فيها. l'exemple de l'électricité، لو دونجي هو لو كورون électrique، داك التيار ديال الضوء هو لي دونجي ياك. ولكن شنو هو لو ريسك؟ لو ريسك هو الكتروكوسيون ولا الكترويزاسيون، يعني ما تشعل العافيه ولا الصعق الكهربائي، هذا هو لو ريسك. يعني لو دونجي شنو هو اللي خطر؟ خطر الضوء هو اللي خطر، اما لو ريسك هو الكتروكيسيون. وشنو هو الدوماج؟ لو دوماج هو لو ديسي، يعني السيد يموت اللي قاسو يتوفى. دونك كاين عندنا لو تيرم تاع لو دونجي، وعندنا لو تيرم تاع لو ريسك، وعندنا لو تيرم ديال لو دوماج. لو دوماج هو شنو يوقع الا وقعت هذاك الحادث الله يحفظ. ولو دونجي فين هو الخطر؟ بعدا حنا خصنا نعرف شنو الخطر باش نعرف نلقى ليه حل، واشنو هو لو ريسك باش نتفاداه انه ما يوقعش. une notion abstraite inobservable directement une catégorie de statut intermédiaire entre celle de danger, tout ce qui s'avère par nature incompatible avec l'intégrité de l'individu, et celle de dommage, tout événement non souhaité. Il est donc essentiel de comprendre la différence entre ces notions, car la qualité de la gestion des risques en découle. La définition suivante des risques semble faire l'unanimité. L'éventualité d'une rencontre entre l'homme et un danger auquel il peut être exposé. Deux composants caractérisent généralement le risque. Le risque كيتميز بلا probabilité الاحتمال أنه يوقع ولا ما يوقعش de la survenance du dommage. Il est lié à la fréquence d'exposition et ou la durée d'exposition du danger et à la probabilité d'apparition des phénomènes dangereux. La gravité du dommage. Les caractéristiques essentielles du risque est d'être un événement à venir, donc incertain. ما كنعرفوش امتى توقع هذاك الحادثة. Cette incertitude est fondamentalement irréductible. Le risque zéro n'existe pas. ما كاينش شي بروجي نقولوا بأن لو ريسك زيرو، ديما كاين لو ريسك، mais il est plus ou moins grand.
اما يكون ريسك كبير ولا يكون ريسك صغير، اما يكون الخطر كبير ولا خطر صغير. شنو هو المهم، شنو هي المهمه ديال الانيماتور؟ الانيماتور هو انه هذاك لو ريسك يحاول يرجعو صغير، يعني انه نمنع شي حاجه طيح ونفرض الكاسك على لي زوفري وندير فورماسيون. هو هادشي كامل كيصب انك تحول لو ريسك انه كبير كتحولو انه يكون صغير. يعني حنا كنمنع مثلا شي حاجه طيح، وكاع الا طاحت لوفري راه داير كاسك، غطيح عليه غتلقى الكاسك ما يوقع ليه والو. يعني بحال كتحول لو ريسك اللي هو كبير كتحولو لريسك صغير، بليز او موان بحال هكا. Selon la qualité des informations disponibles, cette incertitude qu'il faut prendre en compte ne doit pas empêcher de suivre une démarche rigoureuse. Qu'est-ce qu'est l'évaluation? En langage technique, ce terme signifiant utilisation des données. Donc, on a l'évaluation des risques. L'évaluation des risques professionnels. Donc, je connais l'évaluation. Utilisation de données factuelles pour apprécier les effets sur la santé de l'exposition d'individus ou de populations à des situations dangereuses. Pour les concepteurs de machines, donc ISO 12100, l'évaluation est la phase finale d'un processus de prise de connaissance sur les risques. Donc هذه مهمة. l'évaluation هي la phase finale، هي المرحلة النهائية ديال بروسيس، ديال واحد العملية دو بريز دو كونيسونس، ديال واحد العملية أنك تحدد جميع المعلومات ولا المعارف سيغ لي ريسك. يعني أنت كتولي كتعرف جميع الأخطار اللي كتعلق بداك البروجي اللي أنت خدام فيه. إداناليز واحد التحليل، ديستيماسيون واحد التقدير، كتقدر الخطر واش كبير واش صغير كتقدرو. إي risque à ce stade, l'évaluation permet de se positionner et de porter un jugement sur la sécurité d'un équipement ou d'une installation ou de tout autre aménagement sur les lieux de travail. ومن هذا المنطلق هذا كتقدر انت تحدد النوع تاع لي زيكيبمون، واش يديروا لي زو بي اي ولا لي زو بي سي، واش يديروا لي كاسك، واش يديروا الجيلي، واش يديروا الشوسيور، واش، وكتحدد حتى لي انستالاسيون، واش نديرو الكارت كور، واش نديرو لي بانو دو سينيزاسيون، واش نديرو لا سونسيبيليزاسيون، ونديرو اون فورماسيون لي زوفري، واش نديرو المير كلوتير. Dans la circulaire numéro 6 DRT de 2002, l'évaluation a priori faite par l'employeur au niveau de l'entreprise consiste à identifier les dangers et à analyser les conditions d'exposition à ces dangers. Le législateur a voulu mettre l'accent sur l'idée d'évaluer avant que se produise l'accident, alors que bien souvent la législation est basée sur l'analyse des accidents a posteriori, prévenir l'apparition d'accidents et de malades professionnels. Plutôt que constater et analyser les accidents et dépister les pathologies existantes et l'essence même de l'exigence réglementaire. Pour les organismes de prévention de la sécurité sociale, l'évaluation repose sur l'identification et le classement des risques professionnels en vue de mettre en place des actions de prévention pertinentes. La difficulté reste l'évolution des causes de risque, de plus en plus nombreuses, sournoises et difficiles à pondérer des faits de la complexité ou bien des situations. Alors, les approches d'analyse des risques et l'évaluation a priori des risques. justement المقاربات ديال التحليل ديال le risque تاع l'évaluation. شنو خصني نفهم هنا؟ Donc les différentes approches d'analyse des risques existants, donc la publication numéro 17 1768 et 1799, certains consistent à identifier a priori les risques d'accident du travail. Il s'agit notamment de contrôle de vérification. هنا شنو ملي انا كندير لاناليز دي ريسك، انا غنخدم معكم هذا بحال شكل تمرين. ملي غنساليو هاد الموديل غنخدم معاه شكل تمرين. غادي نختاروا شي بروجي ونديروا ليه لاناليز دي ريسك. غنديروا حنا شكل طابلو. ملي غنحدوا هذاك الطابلو ديال لي زاناليز دو ريسك غنلقاو بان لاطاش تاع الانيماتور ساهله، وانه يبقى كيدير الشونتي غير باش يقلب على هذوك لي ريسك اللي هو حددهم في الطابلو ديال لي زاناليز دو ريسك ولا تاع ليفالياسيون دي ريسك.
ملي كيلقاهم كيلقى راسو كاتب ليهم لي بريفونسيون وكي اوبليجي هذوك لي بريفونسيون اللي عنده. دونك اول حاجه هي الكونترول، يعني خصني ندور في الشونطي ونفيريفي واش هذوك لي سيكوريتي اللي قلت لهم ديروا داروها باش يتفاداو هذوك لو ريسك اللي حددته انا في ليفالياسيون دي ريسك. Approche de type normatif, il repose sur l'utilisation d'un référentiel. Il s'agit de porter un jugement de conformité. De l'analyse de poste, approche de type ergonomique, il se fonde sur l'observation des entretiens et des mesures. De la modélisation et de calcul probabiliste. Très bien. Approche de type sûreté, essentiellement appliquée à des systèmes techniques complexes. Il se distingue des méthodes d'analyse des accidents utilisées lorsque l'accident s'est produit, méthode a posteriori comme celle de l'arbre de cause. Les approches d'analyse des risques sont une partie de l'approche d'évaluation des risques qui a inscrit elle-même dans une démarche de prévention. Alors, risque pour l'homme, enjeu pour l'entreprise. Il est qu'un خطر كيهدد l'ouvrier, c'est un enjeu pour l'entreprise. ستمنع هذاك لو ريسك هذا. L'évaluation des risques doit conduire. شنو هو المهمة المنوطة بهذه l'évaluation des risques؟ هو أنها خصها تمنع les accidents. يعني doit conduire à réduire نقص ولا تمنع les risques d'accidents de travail et de maladies professionnelles. Pour les salariés, il compose la première étape indispensable d'une politique de prévention. المهمة الأولى في l'entreprise هي أنها تمنع les accidents de travail، تمنع les maladies professionnelles. شي واحد يكون خدام ويمرض بسبب الخدمة خصها تمنعها. كيفاش غتمنعها؟ بأنها دير ليفالياسيون دو ريسك وتجمع وفي داك لو طابلو ديال ليفالياسيون دو ريسك تحدد جميع الأخطار اللي ممكن يوقعوا لي زوفري ديالها. ملي تحددهم كل خطر تحدد ليه لي بريفونسيون اللي ممكن يداروا، يعني الحلول المقترحه. ملي تحددهم تابليكيهم وتعطيه هاد ليفالياسيون دي ريسك، تعطيه لانيماتور اش اس او باش يابليكي سير شونتي. هذا هو لا تاش برينسيبال بور اون انيماتور ou bien un animateur de HSE, d'hygiène, sécurité, environnement. Loin de constituer un simple recensement des dangers, il contribue d'une part à offrir aux salariés de meilleures conditions. سنوفر أحسن جو ولا أفضل جو les ouvriers de travail et de sécurité ويكونوا مأمنين. D'autre part, à ce que la sécurité et la santé soient des composants de la politique d'entreprise. السلامة والصحة ديال les ouvriers ستكون من السياسة ديال l'entreprise، من الأهداف ديالها. Parmi les enjeux de l'évaluation des risques, on peut citer réflexion sur l'organisation du travail, gain de temps، كتربح الوقت، meilleure gestion des ressources humaines. ما تنساوش إذا l'entreprise مات ليها شي أوفري في الخدمة راه كيولي عندها دي بروبليم، يعني كتصرف التعويضات والمشاكل القضائية وكتوقف الخدمة وكتعطل بزاف، كيولي خدمة كتعطل كتولي كتصرف فلوس. دونك بور ايفيتي هاد لي بروبليم هادو غنخدم واحد لانيماتور اش اس او اللي كيفرض لا سيكوريتي واللي كيحمي الناس من ان توقع عليهم لي زاكسيدون طرافاي وانه تمنعهم انهم يوقع عليهم لي مالادي بروفيسيونيل. وهكا كتربح ان تكون عندها اون جيستيون دي ريسورس ايمان مزيانه، وكتربح انها ما كتضيعش الوقت، وكتربح انها ما كتضيعش الفلوس. satisfaction des salariés pour leurs conditions de travail، حتى الناس اللي خدامين عندها تيوليو بارفي، يعني عاجبهم الخدمه وكيخدموا مرتاحين لانهم كيحسوا براسهم مأمنين وكيحسوا براسهم بان لونتربريز تاعهم كدافع على الصحه ديالهم وكتبغيهم يخدموا في لي بون كونديسيون. gain socio-économique، يعني كتربح الوقت. كو ادمينستراتيف اللي هي لا جيستيون دي زاكسيدون، انها كتمنع الحوادث اللي كيضيعوا الفلوس وكيضيعوا الوقت. كو بور لي رومبلاسمون دو لا بيرسون اكسيدونتي، انك تحيد واحد تضرب وتجي واحد اخر تضرب عاد التعويضات اللي كتعطيه. كو ليو دوماج دي انستالاسيون، ملي كيوقع شي بروبليم يقدر تخسر دي ماشين، يخسروا دي ماشين ولا توقع شي حاجه داك لي زيكيبمون، دونك حتى هادشي كنربحو. دونك l'interruption de l'activité، انك توقف خدمه. L'absence de formalisation des résultats de l'évaluation des risques dans un document unique est passible d'une amende de 1500 € double en cas de récidive. décrit numéro. Donc, هذه معليش.
comment aborder l'évaluation de risque. كيفاش نقدر ندير باش نحدد l'évaluation de risque. L'évaluation des risques professionnels se déroule en une série d'étapes, بزاف ديال les étapes logiques, mettant en œuvre divers outils. La réglementation oblige à la réalisation, mais ne préconise aucune moyenne pour la mise en œuvre. Suite aux expériences menées, les organismes de prévention de la sécurité sociale recommandent que l'évaluation soit conduite selon une démarche en 4 étapes, أربعة المراحل, qui s'appuyant sur les principes, الأساسيين, facteurs indispensables de réussite. واخا نشوفوا هاد المراحل بربعة. L'évaluation est une phase de la démarche de prévention. Donc l'évaluation قلنا هو اني كنحدد جميع الاخطار اللي كاين في البروجي ديالي. دونك شنو هما لي زيتاب ا سويفر؟ لا بروميير فاز هو ليدونتيفي داناليز. خاصني نعرف ندير واحد لانيز، ندير واحد التحليل ديال البروجي ديالي ونحدد جميع المراحل ديالو، ومن المراحل ديالو غنحدد الاخطار اللي كتعلق بكل مرحله. دونك دوزيامون كلاسمون، احنا قرينا في الفيديو جو كخوا في الفيديو الاول وفي الفيديو الثاني، في لا بروميير فيديو لا دوزيام فيديو كان فيها الموديل تاع بريزونطاسيون، قرينا بان لي ريسك كاين 3 تيب، كاين كاتيجوري 1 وكاين كاتيجوري 2 وكاين كاتيجوري 3. رجعوا باش تعرفوا الكلاسمون ديال لي ريسك. عاد بروبوزي عطينا انت لو بريفونسيون ديالك، شنو هما الحلول؟ بطبيعه الحال ميمكنش يديرها غير الانيماتور اون كولابوراسيون مع لي زانترفونون، مع المتداخلين في هذه العمليه هذا كامل، باش نتعاونوا كاملين pour chercher la sécurité. Et la dernière phase, ou bien phase de gestion, هي décider. عطينا دابا الحلول ديالك ودير لو كونترول ودير السويفي ودير. Préparer, donc créer un groupe de travail اللي فيه les animateurs ديال HSE, identifier, حدد، donc غادي نديرو حنا لو كونترول، نديرو فيريفيكاسيون، méthode ergonome, méthode sécurité de système, les questionnaires, checklist, grille باش نسمع ما عندي زوفرينيت، entretien, l'observation, étude documentaire, mesure, guide technique. هادو كامل كيعاونوني في لابارتي ديال ليدونتيفي. Classer, méthode sécurité des systèmes et la méthode de virtualisation simplifiée. Outils, probabilité, exemple pour évaluer la fréquence, utilisation d'une technique de description graphique des défaillances excessives et calcul des probabilités ديال الاحتمالات اللي ممكن يوقع. هذا غنشوفو معكم انا في واحد ليكزارسيس. اي بروبوزي هو جروب ترافاي كتعطينا انت حلول ديالك. Outil d'aide à la décision, critères pour se positionner par rapport au niveau de risque. Dernièrement غيبقى لنا الموديل تاع لا ديمارش، مهم هذا الموديل بزاف، غنشوفو فيه كيفاش نقدر نخدم ولا كيفاش كنخدم بليفالياسيون د ريسك. غادي نشوفوه ان شاء الله في الفيديو نيميرو 2. هاد الموديل اللي تري امبورطون بزاف، ليفالياسيون د ريسك باغمي لي موديل تري امبورطون بور الناس اللي بيخدموا في الانيماتور HSE. كنصحهم انهم يتيشارجيو هاد الموديل ويامبريميوه وراق ويخدموا عليه. الا كان هكا عندكم شي كيستيون في الموديل، n'hésitez pas ديك لوكازيون pour poser les questions في كومونتير، وان شاء الله الا كان عندي الجواب راه غادي نجاوب عليه. لو موديل غادي نتيشارجيوه في الجروب فيسبوك فورماسيون جين سيفيل، غنبقى نحط فيها لي كور ديالكم وتما تقدروا تيشارجيو. ما نقدرش نلوح واحد بواحد، بروبليم ديال لو طون هو اللي كيمنعني. Donc s'il y a des questions, vous pouvez le poser sur un commentaire sur YouTube. Merci.